Ajulingkui pen akemang Diphu arongsopi along kevang kedam avarsai kasiksak pen ajok ladak penan katora dolo. Laso pen mathasi, laso pen munthisi, itum Karbi Anglong Autonomous Council pen Honorable Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan aphong aphong kachari ateng pen alangli Diphu along East Division pen hu bus stand an four lane laso flyover pini kechenglo, anijok kesomponlo. Lasi non kevangji 2024 Parliament election aphrang aphrang laso flyover krongphli laso kachehelar flyover kangpuponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum Assam government lapen ke contractor pen chingvaisi kapatangponji aphan chesik sedangponsi pini pangchengponpo. Lasi nanglitum a-media through pen neli message kepiji abang ke, ladak flyover kekim ahut mane alongle kedamchet tahai, mane ahem kedamchet tahai, rat ajoine pen, Karbi Anglong arat ajoine apharman pen laso flyover kapetangji aphan, pasiksak sedetji aphan si alanglitum aphan kachiningri nangtum media hoi pen. Lapen ke kopine jongsi karjuji ba kachingvai nangji do pulote Karbi Anglong Autonomous Council along vangno, chingvai chingsai pen hala alongle kedamchet, ahem kedam atum aphanta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kerapji aphan nelitum bor-iponji. Lasi nanglitum a-media hoi pen neli kachiningri abang ke, laso flyover kapetangji serakji aphan jate pasiksak sedetji aphansi neli nanglitum a-media through pen kachiningri. Labangso flyover 1 kilometer. Lake kilometer ke kilometer hobo? Ke kilometer? 840, bridge-to. Aru approach milai pelai 1 kilometer 20 meter. 1 kilometer 20 meter. Lasi lapen ke akuti loksi pharo hini sose. Kuti loksi pharo hini. যে আপোনালোকৰ media through মই জনাব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত ডিফু স্থানীয় বাসিন্দা ৰাইজ, যিবিলাকে সেই ফ্লাইঅভাৰ যেতিয়া ব্ৰিজটো বনাব, যেতিয়া তেওঁলোকৰ মাটিত যদি কোনোবা যদি ইয়াৰ অলপমান গৈছে বা কোনোবা ঘৰ যদি গৈছে, তেখেতসকলৰ যাতে কণ্ট্ৰেক্টৰৰ কোনো অসুবিধা নোহোৱাকৈ কাম কৰিবলৈ সুবিধা যাতে দিয়ে। কিবা যদি তেখেতসকলৰ অভিযোগ আছে, তেনে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত আহি আলাপ আলোচনা কৰি সেই সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু মই ৰাইজক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে অহা লোকসভা নিৰ্বাচনৰ আগে আগে আমি সেই ফ্লাইঅভাৰটো, ফ'ৰ লাইন ফ্লাইঅভাৰটো ৰাইজক উপহাৰ দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ধন্যবাদ। ইয়াত মুঠ 200 কোটি ওপৰত আছে, 200 কোটি ওপৰত। আৰু লগতে ইয়াত 1 কিলোমিটাৰৰ flyover, four line flyover হ'ব। কাৰ্বি আংলং পোনপ্ৰথম ফ্লাইঅভাৰ অনা হৈছে ইয়াত। আৰু বিশেষকৈ মই ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ চেষ্টাৰ ফলতে এইটো হৈছে, তেখেতে অৱদান আছে।